Ahakoa e whakaitihia ana, e takahia ana te reo i tēnei wā, ko tā tātou he whakarewa tonu i te reo, he whakatairanga tonu i te reo mō ā tātou tamariki. E kore te mīhini e mōhio ki te horopaki, kore te mīhini e mōhio ki ngā, ngā kōrero tawhito ka hāngai pea. E kore te mīhini e mōhio ki ngā kīwaha, ngā kupu whakarite i tēnei wā. Kia mārama rawa i roto i te ao Māori, me whakamāori kē pea i te whakaaro nui. Kei puta ko te reo hapa kē, kei horapa ko te reo hapa, ngā whakamāori kāre i te tino pai, kia kaua e whakamāori noa i te whakaaro Pākehā, engari kē kia whakaaro nui ki te Te whakaaro e puta ana i te kōrero. Tētahi whakamāoritanga 40,000 kupu, whakaaro au, nō hea au e noho ki te nō hea au e noho ki te pānui tērā me te whakamāori, me te whakahoki i roto i te poto o te wā. Ko Whai Te Haumihata Mason anō tētehi, he whaea tērā ōku, kua kaha manaaki, kaha poipoi au i roto i ēnei tūmomo mahi. I tēnei wā kei te whakamāori au i a Mate Pēhi, tētahi o ngā mea o Hakipia i tōna taha. Ko ia te kaiwhakamāori matua ko au kei te ako. Tēnei ara o te ako e kore e mutu. Ka pakeke mai tātou i roto i te haumarutanga o ō tātou ao reo Māori, ana ka puta atu ki waho kei te kuhu tātou ki te ao Pākehā. Nā reira ko tā tātou he whaka-ao Māori i te ao Pākehā. He uhuhupe tonu tēnei. I taku whai i te raihana whakamāori toi reo Māori, ko tāku i kite ai i roto i tērā kei ahau taku raihana ako, nē? Āhua pērā i te hautū waka, kei au taku learners. Mehemea kāore anō koe kia rite ki te wehe i te kāinga, ki te puta i te kāinga, he mahi pai tēnei māu. Mehemea e rite ana koe, he mahi pai tēnei māu. I te mea e taea ana tēnei, e taea ana tēnei mahi i ngā wāhi katoa. He nui ngā kaupapa Ka taea e rātou te toro atu me tēnei momo mahi. Koira tētahi painga ki au. E kore ngā mihi e mimiti ki te hunga, ngā tama toa, ngā toa reo i ēnei tau, nā rātou i whawhai te whawhai nui kia riro ai tātou, kia mau ai tātou ki tō tātou reo.